Tiprasa Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung, chini manthai no mano. Hai khe choba cholainai. Jotono khwlainai chini singer rokni bagwi. Manish Kumar. Manish. Hello. Tai phaiya de. Ha? Tai phaiya de. Santi songro phaiya. Haini hai koi horo chini joto volunteer rokno, norok chini ayang ayang ni phaijak rokno piring poroi khe torwi yawi bisingo tei bubagra bahai tei srapsani bisingo ni sok phaiwi tongkha. Kobokjago chini volunteers, please volunteers rwui yang borokno borom rwui, sakha rwui, kaham khe chwng yachak soni bangwi. Tini ni volunteer o tongo borokno ang kobogwi tini phaiwi yang phainani bangwi. Tei bo tini oro hai sokphaijak tongo TWFA district ni president, borokno Anita Jamatia, bono bo kobok kuchuk phai sini rwnani bagwi. Tei bo oro jaga tongo phai sokphaijak Amarpur District Committee Tipra Mothani President borok gwnang Osiram Reang sir no bo kobogo kuchuk phaiwi sini rwnani bagwi. Tei bo tini tongo tini oro Amarpur District Political Working President borok gwnang Omni Kaipeng, bono bo kobogo kuchuk phai sini rwnani bagwi. Tei bo chini oro tini phai sokphaijak tongo Amarpur Political District ni Secretary, borokno Debraj Jamatia, bono bo kobogo kuchuk phai sini rwnani bagwi. Tei bo tini chini oro belai khe se ha buphai chwng nangchukmani chwng jora mankha. Takarjala Zonal Development Committee ni Chairman borokno Apon Debbarma, bono kobo kuchuk phaiwi chini sinimung rwnani bagwi. Tei chini oro phai sokphaijak tongo Bisramganj ni Sub Zonal Chairman borokno Suran Hari Debbarma, Suran Debbarma no bo kobo kuchuk phai sinimung rwnani bagwi. Tei bo tongo chini oro TWF ni Block Committee ni President, borok gwnang Manik Gana Debbarma, bono kobogwi kuchuk phai sinimung rwnani bagwi. Tei bo kobo chini most senior leader Tipra Mothani Sir Anthony Debbarma, Sir Anthony Debbarma kobogo kuchuk phai sinimung rwnani, please sir. Jotoni abo khamani se. Chini tongo Central Body Committee member phai sokphaijak Roni Joy Jamatia. Please, kobogo sir no bo kuchuk phaiwi sinimung nanani bagwi.